Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg tab tom saib kuv tam sim no na. Lub sij hawm no ces kuv tab tom nyob rau ntawm Mav Pis Lees lossis ntawm uas tias Tsua Leej Nkaub no na, peb lus Hmoob hu tias Tsua Leej Nkaub no na. Lub sij hawm no ces kuv tab tom yuav mus saib tij laug Xeeb lossis tij laug Idol Xeeb na, tus uas nws txhais cov lus tas lauv uas nrov nrov nyob rau pem peb toj siab peb Hav Zaj no na. Ces nws twb yog nws qhib tau ib lub siu thim lossis ib lub khwv uas muag khoom nyob rau pem uas Tuaj Peeb lossis pem Doos Vaj no na. Doos Vaj no na, ces hnub no yog hnub thawj thawj hnub uas nws khai tswv na, thawj hnub uas nws khai tswv na es nws caw kom peb mus saib nws thiab mus txhawb nqa nws pab nws yuav yam puav khoom no. Ces lub sij hawm no kuv coj peb sawv daws mus ua ke na, nej sawv daws saib thiab nrog kuv mus ua ke lub sij hawm no. Es saib seb yog nej ho xav mus txhawb nqa yawg mus yuav yawg cov khoom no los ho tuaj mus pab txhawb nqa yawg thiab na. Lub sij hawm no ces tab tom mus kev ntawm no, lub sij hawm no peb teb chaws no ces muaj khaib zu lij lossis muaj cov neeg tuaj mus ncig teb chaws coob kawg li na. Qhov chaw ntawm no kuj yog ib qhov chaw ib diam zu lij lossis ib diam chaw ua si rau cov khaib nub nguaj lossis cov neeg nyob txawv teb chaws lossis tuaj ncig peb teb chaws no ua si. Nyob zoo na, txog kiag ntawm tij laug Idol Xeeb ntawm no na, nej nrog kuv peb mus ua ke, peb mus saib na. Txog kiag ntawm nws lub siu thim no lawm ntag. Nrog peb mus saib thiab peb mus xyuas nws cov khoom na. Los na, los na, 15 txhiab, 39 txhiab, 15 txhiab, 39 txhiab, khoom dab tsi twb muaj, loj me twb muaj. Txhua tsav txhua yam kav tsij los saib seb puas nyiam, nyiam ho yuav, tsis nyiam los tsis ua cas. 15 txhiab mus rau 39 txhiab, tất cả đồng giá là 39.000 và 15.000. Đồng giá 39.000 và 15.000. Đồng giá 15.000 và 39.000 trong hôm nay. Tshaj plaws na cov phooj ywg na, tus siv ris no siv ris za tab sis 39 txhiab xwb mas yuav tau thiab cov mob ntawm no na, cov mob ntawm no tsis zim tab sis 39 txhiab. Cov no yuav tau kawg, zoo yuav kawg na, nej tus xav txhawb nqa tij laug Xeeb no ces tuaj nrog nws yuav thiab na.